budaya Jepang sangat mengedepankan efisiensi, kesederhanaan, dan kecintaan pada alam. Salah satunya terlihat jelas pada desain rumahnya. Rumah Jepang umumnya berorientasi pada gaya arsitektur Zen yang menggabungkan unsur alami dengan desain nyaman dan fungsional. Kenapa? Ini Hirosan lagi lihat-lihat Lagi Jepang tuh kayak lihat-lihat gimana. Oh, kamu penasaran Iya, Jepang? Penasaran banget Hirosan. Soalnya kan selama ini kan lihat nih Jepang tuh seperti apa tempatnya, negaranya, kota-kotanya. Nah sepertinya ini Jepang tuh pas banget deh kalau tempat tinggal kita tuh di Jepang. Tapi ya sebenarnya kalau kamu mau merasakan rumah ditinggal di Jepang, kamu nggak perlu ke Jepang. Ada sebuah tempat yang bisa mengalami hunian ala Jepang di Indonesia. Oh gitu? Hai. Dengan segala unsur-unsur Jepangnya ada di sini? So desu. Mau? Mau dong. Mau. Penasaran banget. Pemirsa mau juga? Ah, kayaknya iya ya. Oke, jadi sasuku itte mimashou. Ayo pemirsa kita lihat. Tempat tinggal yang kami datangi adalah apartemen The Loggia, sebuah hunian modern yang mengusung gaya arsitektur Jepang. Hai, dozo. 失礼します。すいません。ああ、どうもこんにちは。こんにちは。失礼します。はい、どうぞ。お邪魔します。ロビアにようこそ。どうもありがとうございます。こんにちは。はい。ありがとうございます。靴を脱いでいただいて。はい。じゃあ、buka sepatu Oh, buka di sini sepatu. dulu. はい。よろしくお願いします。 Oke, kita taruh di... あ、どうぞ。こっちのはい。集落に。 Oh, はい ada 失礼し raknya. ます。 Sama halnya dengan tradisi Jepang, di apartemen The Loggia terdapat genkan atau sebuah koridor yang menjadi tempat bagi pemilik rumah maupun tamu untuk melepas alas kakinya saat masuk ke dalam rumah. ちょっとまだ朝早いんでね、爽やかな。どうですか。お茶でも飲みませんか。あ、お茶。いや、コピー。いや、お茶や。ありがとうございます。ぜひ、じゃあこっち？そうそぜひ行きましょう。はい。ぜひ、ちょっと。 Tapi gimana tehnya? 机ってないですよ。ああ、そう。ご机心配な今くこちらにありますんで。え？実はね、これがお、こうやって。いい。 Ini? うわ Oh, ini mejanya. Ini mejanya. お茶を飲めるっていうそういう仕掛けになる。 Wah. Jadi bisa kembalikan situasi ke kosong kalau ini angkat ini bisa jadi luas ruangannya, itulah Fungsinya ini ya. fungsinya. Nah, kayak gini saya merasa ada di rumah Jepang nih, ya kan anehnya ala Jepang banget. Nah aku namanya このね部屋に入ってからもう僕ここがインドネシアなのか日本なのかちょっとよくわかんないぐらいその、ね、日本の感じが出てるんですけども、この、部屋の建築の特徴、ぜひ教えてください。そんなに大きなアパートじゃないんですけど、その代わりに、いろんな、要素をこう空っぽさをこう毎回調節できるっていうか、そういう作りになってて。 Oh, dia banyak nanti fungsinya banyak ya Hirosan. Nah, tapi sebenarnya untuk apartemen ini sendiri ada gaya Jepang yang khusus nggak sih yang diterapkan sini? Ada stylenya nggak? あとは部屋と部屋の間の仕切りが、必ずしもこうすごく硬い、壁とか扉で閉じてなくて、こういう形で可変させてつなげたり、それから閉じてもまだ少し向こうの気配が感じられるようになるとか、まあそれも日本の 空間の特徴だと思います。Penasaran? Ini kan apartemen yang punya ciri khas Jepang, tapi dibangun di Indonesia kan? Saya penasaran sih, kalau untuk Indonesia, ada nggak sih unsur dari Indonesia juga di dalam kamar ini atau enggak gitu? さっきも言いましたけど、まあコンセプトはまあリバーシビリティ into emptiness って言って、まあ空に戻れるっていうことなんですよね。
空っぽの状態にいつでも戻れますよっていうのがコンセプトで、なるほど。でまあそれをやるためにいろんな家具がこう動いたり、部屋がこう大きさが変わったりするんですけど、じゃあ空っぽになると何が起こるかっていうと、逆に今まで気づかなかったものがそこにあることに気づいていくと思うんですよね。例えばこう光が入ってきて床にこう反射して、こう上にこう天井が照らされてるとか、それから風、あそこに小さい扉があるんですけど、玄関の上の扉を開けるとでこっち上げると風がこう通り抜けるとか、だから空っぽなんだけど逆に光とか風とかはいっぱいあるような状態になって、逆に言うとフルネスなんだよね。でそこに空っぽになるともう一つ面白いものが出てくると思うんだけど、インドネシアの人たちって割とこうインドネシアの人たちも結構地べたにこうピタッと座り込んで、このヒヤッとしたタイルのこの冷たさを楽しんだりしてるじゃないですか。だからそういうことがこう起こるんじゃないかなと思ってて、だからインドネシアの人の身につけた振る舞いなんかも同時にその空っぽの中にこう現れてくるフルネスに加わっていくっていう、そういう考え方なんですね。でなんでこのタイルはジョグジャカルタで作られたやつだし、それからラタンも、風なんかを少し通したり光を通したりするんですけど、あれもインドネシアのものを使ってる。そうですか。Oke, nah tadi kan jendela-jendela ini kan terbuat dari kayu. Terus ini kan furniturnya juga banyak yang dari kayu kan, seperti meja ini dari kayu. Ini sebenarnya apakah memang Jepang itu kuat atau identik dengan hal-hal berbahan kayu atau kenapa nih pemilihannya? まあ日本の人はやっぱりすごい木が好きですね。やっぱり建物の周りに何があるかっていうとやっぱり森があって、すごい雨がいつも降っててっていう国なので、木に対するやっぱりなんていうか信頼感というか親近感っていうのはすごく大きいと思うんですね。あとは木はこう触った時にやっぱり一番気持ちがいい。それから時間が経ってもこう味わいがこう出てくる。そうですね。変わっていきますよね。そうなんですよね。年を取るのがうまい材料なんで、そういうのも木を使いたいなと思ったところで、それは日本だけじゃないかもしれないけども、日本的かもしれませんね。Dan salah satu ciri khas dari kayu itu adalah mereka juga nanti bakal tua seperti kita. Jadi ikut ya. Iya. Jadi beliau bilang kayu adalah salah satu bahan yang sangat pintar berusia. Dia bilang gitu istilahnya. Oke, jadi ada nyawanya ya dalam furnitur-furnitur di rumah. Betul. Nah, tapi kan Hiro-san, tadi kan kalau kita lihat memang hidupnya simple, ya kan? Konsepnya juga multifungsi semuanya. Tapi kan kalau misalkan kita lihat banyak rumah nih, banyak banget lemari-lemari, ya kan? Tempat menyimpan barang. Tapi kalau di sini jujur aku tuh jadi bingung gitu kalau misalnya punya barang banyak harus taruh mana, simpan di mana gitu. いろんなところに収納があります。あるんですね。この部屋の中に。Kita langsung lihat aja kali ya. Caranya gimana? Caranya gimana ya? ちょっとそれ見せていただいてもいいですか？じゃあ見に行きましょう。じゃあよろしくお願いします。Didukung oleh. じゃあ失礼します。Seperti ini ya. Hai. Duh, tapi iya sih ini luas banget ya kerasanya. Apartemen di Logia meluncurkan konsep transformable living lewat desain multifungsi yang mengutamakan kenyamanan. もう広く感じますね、入ってね。Gimana? Oh, bisa dibuka. Bisa di-connect dengan living room. Oke. でここは天井が 3.3 メーター。Wah, tingginya 3,3. それで tinggi ya, berarti. Tinggi sekali. Dan ini ternyata ada tempat tidurnya juga, jadi bisa jadi kamar kalau ditutup. Aku coba lihat di atas ya. Coba. Gimana Hiro-san? Nyaman? Nyaman. Ini kan satu ruangan. ちょっとこっちも見てみますか。はい、はい。お願いします。Oh, bisa dibuka juga ternyata pemirsa. 部屋が隠れてて。
収納かと思ったら部屋なんですね。ここは。Ternyata tersembunyi juga ya. Iya. こうやって昼間はこうやって大きいソファ Wah, bisa jadi Sofa. sofa. Oh ya bisa sambil nonton di そうそう sini. みんなでここでわーっとこう遊べる Sofa Tapi berarti kita kalau mari misalkan- gitu. あ Berarti siang ini sofa, そうそう kalau malam tempat tidur. 夜はこれベッドになるそうそうそう夜はそれを閉めればベッド Nanti setelah kita ditutup jadi Kamar tidur. Dilengkapi furnitur dan ruang penyimpanan yang transformable, apartemen di Logia mengedepankan desain istimewa dengan efisiensi tempat dan area yang membuat setiap penghuni bebas bereksplorasi. それでいつも開けるところはこう、はい手がこう、手を添えるところは木になってるだから木のところに行けば大体みんな開けられる Nah, itu salah satu poinnya adalah yang bagian kayu Iya, itulah laci yang bisa ditarik. ditarik. Oh, Semua situ. furniture yang bagian kayunya adalah bisa ditarik. Oh gitu. Heeh. Gitar. Ada gitar, pas banget ya sama Hirosai ya. Wah. Jadi kita langsung bisa duduk di sini terus bisa nyanyi. Santai-santai. Wah. Berarti laci-lacinya tuh ada di mana-mana ya, jadi bisa nyimpen barang banyak, walaupun terkesannya furniturnya hanya sedikit. 天井をこうちょっと上げただけでこう床が上げられたからいろんな収納がまたできて Nah, tapi misalkan kita mau simpan-simpan barang dan juga membuat sebuah konsep hidup yang efisien seperti ini, apa sih sebenarnya harus kita perhatikan? Ah, poin-poinnya ya. まあこう動かすことが多いので、やっぱり丈夫に作んないといけない丈夫に作ることが大事 Harus kokoh. インドネシアでね、こう家を作ろうと思うと、まあこのような家をね作るのは非常に難しいと思うんですけども、もしインドネシアがこう学ぶこの建築を学ぶとしたら、どこから始めればいいんですか？こういう建築を作るには。まず買うとこからだよ Coba beli dulu. Beli dulu, lihat dulu katanya. い Iya. やまあそれは冗談だけど Itu canda bercanda. でも大事なのはこう物と物がこうぶつかるところ、これをどういうふうに収めるかっていうのにすごくこうやっぱり慎重になることで、材料にやっぱり強いものと弱いものがあるからそこにはやっぱり助けられる関係がどうしても出てくるので、それを正確に読み取ってこうで収まりを作れば長持ちするんですよね。弱いものが強いものを守っちゃうような置き方とかはしちゃうと壊れちゃうから、だからそこはこう常にこう強弱をこう勝ち負けをちゃんと考える。 Menarik sekali ya. Menarik sekali. Tempat tidur seperti ini, juga dengan spacious living seperti ini, bahkan kita bisa juga kan seperti tadi lesehan di Ya, lantai. betul sekali. fungsinya. ということですもんね。そうですねはい素晴らしいですね。そうですね本当興味深い。座ってみる？そうだねああ、そうそうそうぜひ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 。じゃあこれをこうやってね。あ、こおわありがとうございます。うみんなでね、これで楽しみましょう。うわいやいいわこういうのもいいよね。 Nah kalau di Jepang ini biasa ya, Hai. duduk di lantai, Hai. ya sambil Hai. minum, makan gitu. これも日本でね、こうやって床に座ってみんなでっていうのもありますもんありますよね。ね。そう Ya. これはマルティファンクションとか、こういった床を生かすとか、太陽の光、それから風を生かす、こういったものっていうのが日本の建築のコンセプトの元になっているっていうことですよそうですねね。。まあ日本の建築のいいところはあんまりこう作り込まないでおいて、そこにこう張り込んでくるものの豊かさをこう楽しむっていうようなところがあるんで、ミース・ファンデル・ローエっていうね、建築家がレス・イズ・モアっていうことを言うんですけど、それに似た発想が日本の建築にはもともとあると思います。ああ、それがね結構マルチセンソリアルって言うんですけど、 Itu namanya multisensorial. 共感覚って言っていろんな匂いとかこう、ね、見るとか聞くとか触るとか、そういう感覚がこう同時にいろいろ起こる、これを共感覚って言うんですよ。 Wah, berarti benar-benar kita merasakan semuanya ya, mulai dari segala panca indera kita digunakan dan juga menyempurnakan yang tadinya walaupun kosong, tapi sebenarnya itu yang sempurna. Iya, betul sekali. Terima kasih banyak, arigatou gozaimasu. Arigatou gozaimashita. Terima kasih. Terima kasih sama-sama sudah diperbolehkan main, terus juga diajarkan tentang filosofi kehidupan Jepang. Terima kasih. 貴重なお話いただきました。ありがとうございました。
Nah, makanya pemirsa, kita akan lagi-lagi Hai. ngajak pemirsa melihat budaya Jepang lainnya Wah. di G4ya. Yes. Ya, jangan kemana-mana, tetaplah bersama kami hanya di G4 ya, kita selalu Nakama.